እስኪ ኣተዓባብያኹም ከመይ ይመስል ነይሩ? ብኸመይ ዓቢኹም ተትነግሩና? The two biggest pillars for my life were definitely, number one, obviously spiritual. Grew up actually in this church here, Eritrean Emmanuel Church, and then after that, education. So my dad, he would every single night after work, you know, sit with us at the dinner table for hours and hours, and like even from elementary school, like we're learning basic arithmetic, and this guy's like been working with his PhD for 20 plus years, but he would sit down with us and ask us to explain what we learned and take us through every single homework problem. And so I think that level of engagement from someone that's your parent that didn't have to do that, I think was very, very important in my upbringing, and I think it really helped develop like some of those skills that I needed early on. መንፈሳዊ ሕብረት ስለ ዘሎ ኣብዚ ናይ ኣማኑኤል ኤርትራውያን ቤተክርስትያን ከም ዝጠቐመካ ነጊርካና። ኣብ ልዕሊ እዚ ድማ ኣቦኻ ንእሽተይ ከለኻ መዓልቲ መዓልቲ እንዳመሃረ ክንዲ ምንታይ ብትምህርቲ እውን ንፉዕ ክትከውን ከም ድሓገዘካ ከመይ ደስ ዝብል ነገር እዩ ናይ ሓቂ። ስለዚ ኣተዓባብያኻ ጽቡቕ ነይሩ። I can't complain. I had a rather good upbringing. My mother raised me, of course, here, like we talked about. She's always been a very strong part of the church, and she always instilled for me at a very young age a love for Christ. And she also pushed me at school as well. She wouldn't lean particularly one way or the other to where both could grow strong in my life. To now that I'm older, I can feel that passion for both school and for Christ on my own. ስለዚ ያፌታ ድማ ወዲ ሓፍተይ ኢኻ። ስለዚ ብዛዕባ ሓፍተይ ኢኻ ተዛሪብካ ማለት እዩ። ኣዴኻ ብክልቲኡ ሚዛን ዝሓዘ ነገር ከም ደዕበይትካ፣ ብትምህርቲ እውን ምሳኻ ከም ዝነበረት፣ መንፈሳዊ ነገር እውን ክንዲ ምንታይ ከም ዘድሊ ንክልቲኡ ኣቋሪና ከም ዝሓዘትካ ኢኻ ተዛሪብካ። I was born in Asmara, and when we were 3 years old, we moved to Saudi Arabia, and then we came to America when I was 4. I'm the oldest of six, so really a lot of my responsibilities was just making sure I was the best model I could be for my younger siblings. My upbringing has been really good. You know, just having parents that try their hardest. My dad was always working, so my mom was the one that really raised us. ስለዚ ሂለሪ ድማ ጓል ኣርባዕተ ኢኺ ንኣሜሪካ መጺኺ፣ ቅድሚኡ ኣብ ሳውዲ ኣረቢያ እውን ሓደ ዓመት ጌርኩም ማለት እዩ። ኣብዚ ምስ መጻኺ ኣቦኺ ይሰርሕ እዩ፣ ብዙሕ ስለ ዝሰርሕ፣ ኣዴኺ ግን ተዕብየኩም ነይራ ኣብ ገዛ ኮይና። ስለዚ ብዙሕ ካብ ኣዴኺ ከም ተጠቀምኪ፣ ኣቦኺ እውን ካብኡ ከም ተጠቀምኪ ተዛሪብኪ። I say my childhood was filled with love. Like, I think not only did my parents love me a lot, but my sisters loved me a lot as well, and they guided me. I say everyone in my family, spiritually and academically. My dad and I, we both love sports, so we always talk about sports, so we had that connection. ኣቦኻን ኣዴኻን ጽቡቕ ገይሮም፣ ካብ ቤተሰብ እውን ብምሉኡ ጽቡቕ ገይሩ ሒዙካ፣ ናይ ካልኦት እውን ከምኡ እዩ ነይሩ ማለት እዩ። እግዚኣብሔር ይመስገን፣ እቲ ናብራኹምሲ ኣዝዩ ደስ ዝብል እዩ ካብ መጀመርቱ። ምስ ኣቦኻ ዘለካ ፍቕሪ ወላ ክሳብ ኣብ ስፖርት ብሓንሳብ ከም ትጻወቱ ተዛሪብካ። I had two parents that, I mean, that loved and cared for us, and so I think that was always a blessing to have growing up. The parents kind of instilled the balance of both education as well as the spiritual life, and so I think that's given me personally the opportunity to, when I continue to walk this life, looking to see what else that's out there. ኣቦኻን ኣዴኻን ጽቡቕ ገይሮም ብፍቕሪ ከም ዘዕበዩኻ፣ ሓቂ ምስ ፈለጥካዮ ኣብ ትምህርቲ እውን ኣብ መንፈሳዊ ነገር ክንዲ ምንታይ ከም ዝጠቐመካ ኢኻ ተዛሪብካ። ንመንእሰያት ከገልግል ዝገብረኒ ነገር ሓደ፣ ምኽንያቱ ትሓልፍዎ ቀሊል ስለ ዘይኮነ ድማ እዩ። ኣነ በዚ ሓሊፈ ትብልዎ ነገር ተተካፍሉና ከመይ ደስ ምበለኒ። I guess one of the biggest challenges for me would be my struggles with anxiety. I think growing up, you know, I think we had God-fearing parents who told us the importance of following Christ and, you know, living a good life, staying away from sin. Also, like, we also, you know, we're just encouraged to do well in school and everything. I put a lot of pressure on myself to do all these things correctly. I think I got saved earlier, you know, as a teenager, and I was really, you know, had expectations for how my spiritual growth would go. But it wasn't just, like, a straight, like, incline, like, path up. It was, like, a bunch of ups and downs. Reading the word on my own, I think those truths have always done, you know, has anchored me in a way. So even when there's a hard season or a good season, I think those truths has always kept me close to God, kept me pursuing Him. ብቓል ኣምላኽ ኢኻ ዓቢኻ። ሕጂ እቲ ናትካ ትጽቢት ግን ከምቲ ንነብስኻ ትደልዮ ምዃን ምስ ኣበየካ ጸቕጢ ፈጢሩለይ ኢኻ ትብል ዘለኻ። ማለት ብመንፈሳዊ ነገር ትኽክል ክትከውን፣ ግን ሓንሳብ ውድቀት፣ ሓንሳብ ላዕሊ፣ ሓንሳብ ታሕቲ ንኸውን፣ ሓንሳብ ንኣምን፣ ሓንሳብ ንጠራጠር ኢና፣ ውላ ክሳዕ ንኣምላኽ ትጠራጠሮ። ሽዑ ግን ይጎድኣካ ከም ዝነበረ፣ ግን ድሓር እቲ ቃል ሓቂ ከም ዝጠቐመኒ ኢኻ ትብል ዘለኻ። I definitely dealt with a lot of anxiety and just being anxious, and I think it's something that a lot of people in our generation and our youth is facing. And for me, it was in a lot of things. I think it was in how I felt people viewed me. I even experienced anxiety with exams and tests. And looking back, I remember the first time I got a bad grade on an exam, and like, this sounds kind of like a little corny, it sounds shallow, but I think it's something a lot of people do experience. So I remember, like, getting a bad grade on an exam. It was 10th grade, AP chemistry class, and when I got my paper back, it felt like the world was gonna end. I was just so scared to tell my parents. I was like, "Wow, like, I disappointed them. They put all this effort, this time." And so I think over time, though, I was able to, I guess, specifically just, like, with exams and all that, I think I was able to shed that because I feel like knowing that your identity isn't in the things of this world, right? Even when it's something like academics, which usually people are like, "Oh, no, that's something you should be proud of." But really, you shouldn't. And so I think being able to change how I view myself and where I find my value in was very important in being able to overcome that. And so እቲ ናትካ መንነት ሲ በቲ ትምህርትኻ ሰባት ከመይ ይርእዩኒ ብዝብል ኢኻ ትርእዮ ነይርካ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ሓንቲ ፈተና ሲ ንወለድኻ ከተርእዮም ከማን ዝነበረ ፍርሒ፣ ዓለም ተወደአት፣ ህይወትካ ተወደአት ክሳዕ ዝስምዓካ ዝሓልፍ ነገር ምዃኑ፣ ናይ ግዜኡ ምዃኑ፣ እቲ ኣይደንቲቲ ናትካ መንነት ግን በቲ ሓቂ ብናይ ክርስቶስ በቲ መንፈሳዊ ነገር ክኸውን ከም ዘለዎ። I just struggled with the idea of being perfect. I felt like, especially being the oldest of six kids, that's the expectation. You have to be perfect because you have so many people watching you. So also being a Christian sometimes puts that pressure, like, you have to be perfect, which no one really talks about. But it's like, that's why I feel like people don't share their struggles a lot. And that's why addiction happens, because no one actually wants to open up and be like, "You know what? This happened." And then that little small thing that you do builds up into a whole another thing. In my mind, the gospel was, "God loves you 'cause you're perfect." ብሕልፊ መንፈሳዊ ኮይንካ፣ ሕጂ ናትኪ በኹሪ ስለ ዝኾንኪ ድማ፣ ነቶም ኩሎም ኣርኣያ ክትኮኒ ኣለኪ፣ ነቶም ምንኣስኪ። ስለዚ ጌጋ እንድሕር ተጌርኪ ሲ፣ ንዓኻ ኩሉ ደውድቐካ እዩ። ኣብ መወዳእታ ዝበልኪ ሓሳብ፣ እግዚኣብሔር ዝፈትወክስ ከምዚ ፍጽምቲ ስለ ዝኾንኪ ዓይነት ክሳዕ ድመስለካ እዩ ውሽጥኻ ዝስምዓካ። ስለዚ ድማ እዩ ውድቀትና ደይንዛረብ። ኣብ ቤተ ክርስቲያን ዘሎ ሰብ ውድቀቱ ኣይዛረብን እዩ። ስለዚ ድማ እዩ ሰብ ኣብ ወልፍታት ደኣቱ፣ ምኽንያቱ ንዑ ክሽፍን ክዛረብ ኣይክእልን እዩ። ኣብኡ እዩ እቲ ዓቢ ጸገም ዘሎ። Within the church growing up, you found a place of comfort because you knew the center of it was Christ. And so there were qualities that were good in a sense and godly. Going back to school or going outside of the church and now trying to have that, even also being more timid or more quiet, being younger, I think that kind of made it a struggle, whether it be to kind of grow a social circle outside of being in here. So if I'm saying the verse correctly, it's "Bad company corrupts good character." And so I'm not perfect and I can't look down on others. But what I can say is that there are qualities that will keep me distant from God. And so making sure that I had the people in my life, the environment that kept me closer to God was critical and is essential because that's everlasting. And so that should be my focus rather on trying to find a balance with the world and with Christ as well. So I would say that was the biggest part. ብሕልፊ ኣብ ቤተክርስትያን ክትከውን ከለኻ ምስ መን ከም ትኸውን ዘለኻ ኣዕሩኽትኻ ፍሉጣት እዮም። ኣብቲ ደገ ክኸውን ከሎ ግን ምስ መን ዓርኪ ትኸውን? ሕጂ ስለ ስቕ ትብል፣ ካብ ካልኦት ትፍለ፣ ምሳኻ ዝኸውን ሰብ ትስእነሉ ዓይነት እቲ ዓብዪ ብድሆ። ስለዚ ንሱ ከምቲ ዝበልካዮ ሕማቕ ዕርክነት ድማ ነቲ ጽቡቕ ልማድ የጥፍኦ እዩ ከም ዝብል ቃል ኣምላኽ፣ ሕማቕ ዕርክነት ከመይ ከጥፍእ ከም ዝኽእል እዩ ንዓኻ ብድሆ ነይሩካ። So another issue I was having, more strongly in my childhood rather than now, was a feeling of loneliness. It was very, very prevalent in my life for a very long time. Particularly because, as everyone here knows, I lost my brother pretty early. And for a long time, he was who I saw as somewhat of a father figure, but also as a sort of, like, friend that I could rely on when I need to come home and I had a bad day, da, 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 this and that. So he was a very much a strong part of my support system. So having already dealt with issues of loneliness or anxiety on my own, it was even tougher now that I lost a big part of my support system. It was very unfortunate, but it taught me a little bit on how to stand on my own two feet, because he kind of walked me through many of my events that happened when I was growing up. It showed me that I had to learn to do things on my own, but the feeling was still there of, like, missing something. So I think I had to learn that even if my brother's not there, then God is still there with me. So that really helped me a lot. And I think it's an issue that a lot of people have and they don't know how to get out. To realize that God was the father that I needed, I suppose. So as sad as it may seem to say, I was kind of holding my brother in that regard when, as amazing as he was and as spectacular of a brother as he was to me, he can't fulfill that role. And not only that, my mother can't fulfill that role either. And my actual father cannot fulfill that role. It doesn't matter who it is. I mean, that's not the same situation as everyone that feels lonely. Not everyone has lost a loved one, and that's why they have the loneliness. Sometimes it's just how they feel. They could have a two-parent household and still feel that way. Or they could have 10 siblings and still feel that way. But regardless of the situation, as long as you know the focus is on God and on that one-on-one connection, then everything else comes secondary. Once you understand that God is the only one-on-one connection that will fulfill you, then it benefits everyone's life around you as well. ብዛዕባ ጽምዋ ቁሩብ ተሸጊረ ነይረ፣ ብዛዕባ ጽምዋ ክዛረብ ኢልካ ኢኻ ጀሚርካ። እዚ ጽምዋ እዚ ድማ ብጣዕሚ ትፈትዎ መንፈሳዊ ነገር፣ ኣብቲ ናይ ስፖርት ድዩ፣ ኣብቲ ናይ ቀለም ትምህርቲ ድዩ፣ ኣብ ኩሉ ድሕግዘካ ዝነበረ ዓቢ ሓውኻ ምስ ተጎድኣካ ጸልማት ከም ዝኾነ፣ ብኹሉ ፍርሒ ከም ዝኣትወካ፣ በይንኻ ከም ተሰማዓካ ተዛሪብካ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሓደ ንሓደ ከም ትፈልጦ ስኢልካ ብወረ ጥራይ ምፍላጥ ዘይኮነስ፣ ንእግዚኣብሔር ኣምላኽካ ሪል ክትፈልጦ ከለኻ፣ ንባዕልኻ ኣምላኽካ ኣምላኽ ጥራይ ዘይኮነስ ኣቦኻ ምዃኑ፣ ካልእ ክትክኦ ዘይክእል ዓይነት ብኹሉ ድሕግዝ ኣቦ ምዃኑ ተዛሪብካ። ዝገርም እዩ። So one of the biggest struggles that I have was when you're trying so hard to be perfect, you form an identity that's not you. So when it comes to talking to other people, when it comes to even looking yourself in the mirror, you're not that person. And I saw that not only in my relationship with other people, but I also saw that specifically with Christ. The way that I would pray was trying to be perfect. And at a certain point, when you cry, you think you're less than or you're weak. And so crying to God, of course, is normal, but crying to God spontaneously, like not at a conference or not at church or something, just in your room alone. Like, even crying right now is hard for me because this is not the person that I would like people to see. But I have grown so much from that struggle. Of course, it's something that I still struggle with, and it's something that I feel like, especially that I see a lot of young girls struggling with, is because you have to be pitch perfect in the church. You have to be the great example. I had a great upbringing, but I think a lot of my struggle came from myself, and just self-sabotaging the things, your own happiness even. A lot of the times I really felt like my biggest enemy was myself and not even the devil. But of course, I mean, you know, you learn in church that the devil is the biggest enemy, but sometimes I feel like you take his lie and you run a mile with it. And so that led me to a place where I was completely lonely. I didn't know how to approach God. And I felt like I wasn't good enough because I couldn't hold my image up. But when that image broke, and as it's breaking daily, is when I learned that is who I am. And that's what God loves, the broken. ካልኦት ዝርእዩኺ ስለ ዘለዉ፣ ወይ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ዘሎ ሰብ እውን ዝርእየካ እንተ ደኣ ኮይንኪ፣ ንስኺ ዘይኮንክስ ካልእ ሰብ ክትኮኒ ምፍታን ባዕሉ ባዕሉ ካልእ ዓይነት ናይ ባዕሉ ጽምዋ ከም ዝፈጥር። እዚ ድማ ኣብ ቅድሚ ሰብ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ እውን እቲ ሓቂ ንማንነትካ ሓቢእካ እትኾኖ ነገር ምዃኑ። እቲ ሓቂ መንነትካ ዋላ ከም ጓል ክትበኺ እናደለኺ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ምብካይ ይኸብደካ። ምክንያቱ ከምዚ ካልእ ዓይነት ሽፉን ባህሪ እዩ ዘለዎ። እቲ ናይ ሓቂ ግን ከምታ ዘለኻያ ክትከውን፣ እቲ እግዚኣብሔር ሲ እቲ ስቡር ዘለዎ ከምቲ ዘለዎ ተሰይሩ ከሎ ክመጽእ ከም ዘሎ፣ ከም ዘለኻያ ክትመጽእ እዩ እግዚኣብሔር ግን ዝደልየካ። ካብ ብቆልዓ ከለኹም ኣብ ቤት ኣምላኽ ከም ዝዓበኹም ንፈልጥ ኢና። ኣብዚኹም ዓቢኹም። እቲ ኣብ ቤት ኣምላኽ ምዕባይካ፣ ከምዚ መዓስ ንጎይታ ብግልኻ ከም ዝፈለጥካዮ ከይትፈልጥ ትኽእል ኢኻ ሓንሳብ። በዚ ግዜ እዚኣ ግን ኣነ ወሲነ፣ በዚ ግዜ እዚ ምስ ኮነ ግን ከምዚ ነገር እዚ፣ እዚኣ መዓልቲ እዚኣ ትብልዋ እንድሕር ኣለኩም፣ እስኪ ክሓተኩም። And I've had issues of maybe my faith lacks, but as for when I've officially, I could say, like, I've believed in God and committed to having Jesus Christ as my Savior, I think it's been since the day I was born. Okay. Basically. ስለዚ ያፌታ ካብቲ ክትጋ በቃ ኣብ ስለ ዝዓበኻ እዚኣ መዓልቲ ትብላ የብልካን። I've been to, you know, many youth conferences, attended a lot of altar calls, but the specific instance where I feel like I was really saved, it was actually just me and my mom, and we were driving home. My mom's like, "Josie, do you think you're saved? Like, do you have, like, salvation? And, like, do you know Christ personally?" And I was like, "You know, I don't know. I love singing the worship songs. They're pretty fun. I love the Bible stories you read to me." And I was 14, and she's like, "Okay, do you wanna accept Jesus Christ as your personal savior?" I was kinda joking around earlier with my answers, but, like, when she said that, I really felt, like, a weight in those words, truly. And I took it seriously, and I think that was the moment I was saved. And then a couple times after that, I had to re-verify. I came up to a couple of altar calls to make sure. I'm like, "Am I? I'm pretty sure I'm saved." So, yeah. ወዲ 14 ከለኻ ምስ ኣዴኻ እናኸድኩም ከለኹ ንገዛ እናዘወረት እያ። ንጎይታስ ትፈልጦ ዶ ኢኻ ኢላትካ። መጀመርያ ክትሓተካ ከላ መዝሙር ሰምዕ፣ ገለ ትምህርትታት ሰምዕ፣ ይከታተል ገለ ኢልካያ። ግን ናይ ሓቂ ሽዑ ክብደት ብዘለዎ ምስ ሓሰብካ ግን ኣብኣ ንጎይታ ከም ተቐበልካ ኢኻ። Like, it was a Lakewood church. I was 13 years old. All the right musics were playing, the right lights. That's when I, like, said the words out loud. But I don't think it happened till years later, end of summer 2021, when I was at the lowest point in my life, and I was like, "You know what? The only one that actually stuck strong was Jesus." So I was like, "Okay, let's do this." And I think that's when I actually was saved. ጓል 13 ከለኺ ኣብዚ ሌክውድ ቸርች ኬድኪ ምስቲ መዛሙር፣ ምስቲ መብራህትታት ዝነበሮ፣ ሽዑ ንጎይታ ከም ተቐበልኪ ይስምዓኪ። እቲ ናይ ሓቂ ሲሪየስ ዝኾነ ውሳኔ ዝወሰንክሉ ግን ቅድሚ 3 ዓመት ኣብቲ ጽንኩር ኩነታት ከለኺ በቃ ንጎይታ ካልእ መገዲ የለን፣ ጎይታ ጥራይ ዝበልክሉ ግዜ እዩ። Even, like, my own room, I used to be like, "You know, God, I know I'm a sinner, I accept you," but I didn't feel a difference in me, so I was never sure if I was saved or not. I think the first time I felt like I was like, "Oh, like, God knows me," it was during, like, a Labor Day conference. It's, like, 2016, I was, like, 15. It was, like, Saturday night worship. Everyone was, like, worshiping. Usually during those worship nights, it kinda goes on and on. People are just praying, worshiping, speaking in tongues, walking around the room. Just, it was, like, an atmosphere of worship. And I remember I was just, like, sitting. It was in this room. It was, like, I was sitting in the back. And I was, like, usually I wasn't, like, growing up, like, I think I appreciated worship, but it wasn't, like, it didn't impact me 'cause I guess I wasn't saved. I mean, I remember a kid, I want to go outside and play basketball. I didn't really care much about worship. But I remember just sitting there and, like, I was just sitting in the back and I remember just, like, "God, I want you. Like, I need you." And I think it was, like, during the time, like, when I was in high school and I was experiencing a lot of anxiety, like, my own, like, imperfection. So I remember just, like, sitting there, just, like, praying, like, "God, I need you." It was almost as if, like, my own heart, like, I opened the door to, like, Christ. And then I remember feeling, like, this peace of God on me. I was like, "Yo, I think I'm saved." Like, this is crazy. So that was ካልእ ግዜ ኣምልኾ ክህሉ ከሎ ብዙሕ ግዲ ይብልካን። ልብኻ ናብ ኩዕሶ ምጽዋት ኢኻ ትሓስብ ብዙሕ ግዜ ነይርካ። እታ መዓልቲ እቲኣ ግን ኩሉ ሰብ ከምልኽ ከሎ ብጣዕሚ ልብኻ ከም ዝተተንከፈ እሞ፣ ጎይታ ተንክፈኒ ከም ዝበልካዮ ውሽጥኻ ድማ ሓጎስ ከም ዝመልአ፣ እቲ ናይ ዘለኣለም ህይወት ኣብ ውሽጥኻ ክኣቱ ከሎ ደምጾ ሓጎስ ከም ዝተመኮርካዮ ተዛሪብካ። Growing up in the church kind of makes it a little bit difficult, or you kind of get lost into trying to find one specific date. And so I think that happened for me even earlier, like this year, where I kind of had that chance where I just spoke with God alone, just in my room. And not too long after that, I think I was just kind of waiting to get baptized to publicly, I guess, proclaim my faith. And so I had the chance with Joseph here and Sammy here as well. We, as brothers, got to share that baptism together. And so that happened a few weeks ago. And so, yeah, I thank God for that. ካብ ቆልዑትኩም ስለ ዝዓበኹም ኣብዚ ብዙሕ ነገራት እናሰማዕኩም እዮም ዓቢኹም። ግን ኣብዚ ቀረባ እዋን ግን ልብኻ ንጎይታ እናተኸፍተ በይንኻ እውን ንኣምላኽ ዝያዳ እንዳፈለጥካ ኢኹም ዝኸድካ። ናቲ ምስክር ድማ ቅድሚ ሰለስተ ሰሙን ሰለስቴኹም ሳሚ ምስ ጆሴፍ ንስኻ ከም ተጠመቕኩም፣ ቅድሚ ክልተ ሰሙን ድዩ ነይሩ ኣብ ቤተ ክርስቲያንና ከም ተጠመቕኩም ተዛሪብካ። ከምዚ ኢልኩም ዓቢኹም ብክልቲኡ ሚዛን ዘለዎ ሒዝኩም ክትከዱ፣ እዚ ንዓኹም ጥራይ ኣይኮነን፣ ንወለድኹም ሓጎስ እዩ፣ ንቤተ ክርስቲያን ሓጎስ እዩ፣ ነቲ ትሰርሕሉ ቦታታት፣ ነቲ ትመሃርሉ ቦታ ሓጎስ እዩ፣ ንሃገር ኩሉ ሓጎስ እዩ። እዚ ንዓ ዓብዪ ነገር። ኩሉ ወላዲ ድማ ከምዚ እዩ ዝምነ። ማለት ጽቡቕ ገይሩ ደቁ ከዕቢ ዘይደሊ ወላዲ የለን። ግን ከምዚ ዓይነት ፍረ ክትረኽበሉ ከመይ ደስ ይብል። ወለደይ ከምዚ ስለ ዝገበሩ ጠቒሙኒ ብዙሕ፣ ወይ ከምዚ ኸዓ ኣይገብሩ ነይሮም፣ ስለዚ ድማ ጽቡቕ ኮይኑለይ ትብልዎ ነገር ካብኡ እንታይ መልዓልኩም? Really, I think my parents were good at embodying that actions speak louder than words, truly, and your kids are going to emulate what you do. I remember as a kid, my mom, every time I would come to her with a problem or like an issue, she'd say, "Josie, just pray, pray on it, we're going to pray. Yeah, let's just pray." And as a kid, that's just so frustrating because you really want to control your own destiny and your own fate. Especially for me, I was like, "Okay, but what's the step one, step two, step three of how I solve this?" And she just tell me, "Just pray or pray." And really, especially these last couple months, like every time I have a problem, like I just come to God with it. And I think that's only because of what my mom did as a kid, and I was able to just watch what it did for her. And truly, like her being a prayer warrior was just something I was able to, you know, take on for myself. And then with the academics, seeing like my dad truly care about how well we did in school and seeing him sit down with us. And I think it's a different weight when you're like, "Okay, go do your homework." And then when you sit down with them and you're saying, "Okay, homework problem one is this, homework problem two is this." And so, yeah, just actions speak louder than words. Show your kids what you want them to do. ስለዚ ብናይ ኣቦኻ፣ ኣቦኻ ኮፍ ኢሉ ካብ ስራሕ ደኺሙ እዩ ዝመፅእ ብርግፅ፣ ግን መፂኡ ኮፍ ኢሉ ምሳኻ ኣብቲ ናትካ ዓቕሚ ኮይኑ ቀስ ኢሉ ከረድኣካ ከመይ ከም ዝሓገዘካ፣ ኣዴኻ ድማ ገለ ነገር ፀገም ከምፅእ ከሎ ክህሉ ከሎ ንፀሊ ትብለካ ከላ፣ ግን እንታይ ኢልካ ቆልዓ ከለኻ የሕርቐካ እዩ። ምክንያቱ መፍትሒ ኢኻ ትደሊ፣ ቀዳማይ ነዚ መፍትሒ፣ ካልኣይ ነዚ መፍትሒ ኢኻ፣ መገድታት ኢኻ ትሓስብ። ጸሎት ምዃኑ መፍትሒ ክትነግረካ ከላ፣ ሕጂ ግን እቲ ኣብ ውሽጥኻ ኣትዩ ዝዓበኻዮ ሕጂ እቲ መፍትሒ ናይ ሓቂ ጸሎት ምዃኑ እግዚኣብሔር ይመስገን። The main thing was the sacrifice that my parents made, and so touching with kind of, I think both of our fathers kind of had the same thing where they would sit with us. He was involved for me just because I knew that if he cared, then I would care as well. In terms of spiritually as well, I think making sure that there's structure in place. So like being at church, that was good, but we were at church consistently too. My mom always being there for me as well, whether it be in the house or whatever conversations that we had, holding that wisdom as well that I could kind of keep to myself now. So yeah. ስለዚ ናይ ኣቦኻን ኣዴኻን ጽልዋ እዩ ኣብ ወለዲ ዓቢ ነገር ትሰርሕ ትብሎ ዘለኻ። ንምሳሌ መስዋእቲ ትገብሮ ኣዴኻ፣ ኣቦኻ እውን መስዋእቲ ዝኸፍሎ፣ ኣቦኻ ድማ እቲ ዘገድስ ንዕኡ ኣገዲስዎ ግዜ ከሕልፍ ከሎ መስዋእቲ ክኸፍል ከሎ። Something that my parents did really well was whenever I would cry or just have a really bad day or just, you know, I'm struggling with this, or I remember one day I was like, "Dad, someone told me I couldn't do this because I was a girl." And he just laughed and he was like, "That's not true." And so just, you know, just caring about how I feel and actually seeing my struggles and actually caring. And even though they didn't have the answers, that was fine. It was just the fact that they tried. The fact that they saw me and they're like, "Okay, I don't know what's the answer, but we can figure this out together." So that is an amazing thing that I will always be grateful for. ናትኪ ስምዒት ወለድኺ ዝስምዖም ምዃኑ እዩ ዓቢ ንዓኺ ዓወት ዝኾነኪ። ናትኪ ዝኸብደኪ፣ ዝሕዝነኪ ነገር ወይ ዝጨንቀኪ ነገር ምሳኺ ዝካፈሉ ምዃኖም፣ መፍትሒ ከይህልዎም ይኽእል፣ ግን ኮይኑ እውን ብሓንሳብ ክንፈትሖ ኢና ኢሎም ምሳኺ ምዃኖም እዩ ናይ ሓቂ ዘሐጉስ እሞ እግዚኣብሔር ይመስገን። I think my parents, they did a really great job of creating a safe space for me and my siblings. I think they had this great balance of, you know, teaching us, trying to tell us the advice they can give about life and how we should live it and following God and all these things. But I think just, you know, obviously with the time they spent with us as kids, like, I felt safe, like, to tell them things that I was struggling with. Even with, like, my dad, I was able to talk to him about things I was struggling with, with my mom as well. ስለዚ እቲ ናይ ኩሉ ሳዕ ሕብረት ወይ ምርክብ ድፍጠርሲ ገና ንኣሽቱ ከለዉ ጀሚርካ ትፈጥሮ፣ ሓቂ ከምቲ ዘለኻዮ ኮይንካ ትቀራረበሉ፣ ብግልፂ ኮይንካ ትዘራረበሉ ኢኻ ትብል ዘለኻ። ንሶም እውን ከምኡ ፀገም ከሎ ግን ፀገም ድሕር ኣለካ እስከድካ ክትዛረበሉ ትኽእል ገዛ፣ ከምኡ ዓይነት ቤተሰብ ምህላው እዩ ብጣዕሚ ጠቒሙኒ ትብል ኣለኻ። In my own life, I'd say my mother really put in the effort, and I think even as a kid I could appreciate it, even when she's completely, like, done with everything. She's tired from work or she's gone through some kind of really bad emotional pain. She'll come right out of her room and she'll be like, "Yeah, come down, we're making dinner together," or something, or she'll come outside with me and play basketball with me, even though she's not good, but she'll just, for fun, you know, just to cheer me up. Every basketball game, she was driving me, she was sitting there watching me. She doesn't know any of the rules, but she'll cheer me on anyway. I could have 0 points, she's cheering me on. So, especially when I was younger and I'd spend so much time with my school friends, because my brothers were way older than me, I'd go to their houses and I'd see their parents, and their parents are, they sit them down and they go do their own thing. And it's just like, I always wondered, like, why is their family so different? It's so split apart. And I think seeing that, I always just appreciate it even more. Seriously, all of her attention was to me, and I can't thank her enough for it. I think that was so amazing. ስለዚ ናይ ኣዴኻ ዓቢ ጽልዋ ኣብ ህይወትካ ኢኻ ትዛረብ ዘለኻ። ብርግጽ ንሳ ወላ ኣብ ኩሉ ጾታኻ ትኸይድ እያ፣ ወላ እቲ ዘይተረድኣ ናይቲ ባስኬትቦል ሕጊ እውን ኣጆኻ ትብለካ፣ ተጣቕዓልካ፣ ምሳኻ ትጻወት፣ ወላ ኣይትኽእሎን እያ፣ ግን ብትኽእሎ ኩሉ ምሳኻ ትቃለስ። ንዓኻ ባህ ድብለካ ነገር ከተተባብዓካ ትቃለሶ ነገር ኢኻ ተዛሪብካ። ብሓንሳብ ትገብርዎ ስራሕ ኣሎ። ናይ ካልኦት ቤተሰብ ንደቆም ኪዱ እሞ ተጻወቱ ኢሎሞም በይኖም ካልእ ነገር ይገብሩ። ኣዴኻ ግን ከምኡ ኣይትገብርን እያ። ምሳኻ ትዋሳእ፣ ምሳኻ ንዓሞ እስኪ ብሓንሳብ ኮይና ንኸሽን ትብለካ ገለ። ከምዚ ከመይ ዓቢ ምዃኑ ኣብ ኣተዓባብያ ተዛሪብካ። A lot of times you'll see a big conflict between the parent and the first generation American here, because everything around them, their environment is American. But then when they go home, they experience that, I guess, identity crisis where their parents are utilizing, you know, their upbringing being in Eritrea or Ethiopia. And so it can create confusion for the kid, and it also brings a lot of conflict. And so I think one big conversation in the Habesha community is about mental health. And so I'm not familiar with the culture back home, but a lot of times you'll hear kids saying their parents will tell them, like, "No, no, no, like, you don't have anxiety, you don't have depression. Like, this is not something that is an issue for you. Like, you're my son, so you don't have this." And so that holds them back from getting, you know, possible help, right? And so obviously we turn to God, but also we're blessed enough to be here in America where there's a lot of resources. You know, some people could get mental help from psychologists, and maybe if, you know, if you need some medication. And so obviously I think it's just very important for parents coming here to ensure that you're allowing your kids to embrace their American culture, right? And you're not holding back and imposing your old beliefs and views on them. ንሕና ዝመጻና ኤርትራውያን ኮይና ኢና መጺና። ሕጂ ንስኹም ናይ መጀመርያ ኢኹም ደቅና ኣሜሪካ ዘለኹም። ሕጂ እዚ ናይ እቲ ባህሊ፣ እቲ ቋንቋ፣ እቲ ምርዳእ ይኸብድ ኣሎ ወለዲ ምስ ደቁ። ሕጂ ሓደ ካብቲ ዓብዪ ጸገም ዝኸውን ዘሎ፣ ንምሳሌ ንኣብነት ድበልካዮ ናይ ኣእምሮ ጸቕጢ ወይ ጭንቀት ክሕዞ ከሎ ሓደ ቆልዓ፣ እንታይ ኮንካ ኢኻ ውጻእ ካብኡ ዓይነት እምበር፣ ምጽላይ ዓቢ ሓገዝ ከም ዘለዎ ተዛሪብካ። ምስኡ ግን ሕክምና ድዩ ወይ ኣማኸርቲ ምዝራብ ድዩ ወይ ናይ ኣእምሮ ሕክምና ድህቡ ሓካይም ምኽያድ ከም ዝጠቅም ተዛሪብካ። ግን ጆስዬ፣ ሓደ ካብቲ ዓቢ ጸገምና እንታይ እዩ? ከም ወለዲ ኣብ ዓዲ ከለና ከምኡ ዓይነት ጭንቂ ገለ የብልናን። ናብ ሓኪም ደኸይድ ነገር እውን ኣይነበረና። ኣብዚ ኮይንካሲ ኩሉ ከለኩም እንታይ ኮይኑ እዩ ዘጨንቐካ? ሓደ ሕቶ። ካልኣይ፣ ናብ ሓኪም እንድሕር ከይድካ እሞ መድሃኒት እንድሕር ክበካ ጀሚሩ፣ ዕድመኻ ሙሉእ በቃ ከምዚ ገንዘቦም ደልዮም ወይ ገለ ደልዮም ስቕ ኢሎም መድሃኒት፣ መድሃኒት፣ መድሃኒት እንተበልኹም ከ ዝብል ፍርሒ ኣለና። እንታይ ትብሉ ብዛዕባ እዚ? ከምኡ ኢኺ ጽኒዕኪ ሓቂ? ሳይኮሎጂ ጽኒዕኪ? Yes. I didn't specialize in Habesha households. So I think the biggest problem with counseling that Habesha parents have, or just with psychology, is they are scared of what they don't know, which I completely understand. It's scary bringing your kids to a different country and learning different things and saying, "Hey, if you have a problem, go to someone," because back home, that's not what you usually do. Or maybe you go to your ጎረቤት, like you go to your neighbor, but you don't go to a professional. And I think I understand it's scary because you don't know what it is. So I think the first step is actually understanding what is counseling, what is psychology, and what is that your kid is possibly dealing with. Therapists and psychologists cannot give you medicine. It's only psychiatrists who are licensed doctors that can give you medicine. And so that's just a beginning, understanding what's the difference. And then also, just because your kid wants to go to counseling doesn't mean that there's something wrong with them. Every counselor has a different approach. Some people just focus on, "Okay, in this counseling, we're just gonna focus on your thoughts. How can we change your thoughts?" Others, psychology sessions can be like, "This one, we're just gonna understand your body. What chemical imbalance do you have in your body that we need to fix before we ever move to medicine?" And that could be changing the way you eat, changing the way you start your day. Are you sleeping on time? Are you sleeping enough? So psychology is not only about medicine. It's really more about what is going on in your head and what can we do to help you through talking or through community. There's group counseling, where you talk with a group of people. So yeah, don't be scared of what you don't know. ስለዚ ዘፍርሓና ዘሎ ሲ እቲ ዘይንፈልጦ እዩ ኢልኪ ክትሓስቢ እዩ። Yes. ኦኬ። ንሕና ኣብ ዓድና ናብ ጎረቤት ኢና ንኸይድ ወይ መሓዛኻ ኢኻ ተዕልሎ እምበር ኬድካ ተማኽሮ ከፊልካ ሰብ ኣይነበረናን። ናይ ኣእምሮ ጥዕና ዘይብሉ ሰብ ግን መንድሕር ኣሎ፣ በቃ ሪሊ ከም ኣይበሃል ክብሎ ኣይደልን እምበር ከም ጽሉል ዓይነት ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። ናብ መድሃኒት ድሕር ክወስድ ጀሚሩ እንዳ ጽሉላት ይኸይድ። ስለዚ ኣብ ማእኸል ኣይነበረናን። ኣባኹም ግን ኬድካ ተማኽሮ። ሕጂ ካውንስለር ወይ ድማ ሳይኮሎጂስት ድማ በበይኖም እዮም። እቲ ሳይካያትሪስት ዝኾነ ጥራይ እዩ መድሃኒት ዝእዘልካ እምበር እቶም ክልተ መድሃኒት ኣይእዙን እዮም። ግን ይሰምዑኻ፣ የማኽሩኻ። ከማኽሩኻ ከለዉ ድማ መድሃኒት ጥራይ ዘይኮነስ ኣዳቕሳኻ ከመይ እዩ፣ ኣበላልዓኻ ከመይ እዩ፣ ኣተሓሳስባኻ ንባዕሉ ከመይ ኣሎ ኢሎም ከቃንዑኻ ይኽእሉ። ቅድሚ ሕጂ ሒዝካዮ ዘለኻ ኣተሓሳስባ ብሕልፊ ዘይትፈልጦ ሰብ ኮይኑ ናይ ሓቂ ክትነግሮ ትኽእል ዓይነት እሞ ዝሰምዓካ ትረክብ እዩ ናትካ ሓሳብ። When we're younger here and we see what everyone has access to as younger ones, we look to compare, whether it be from the clothes we wear to the kind of status we are socially. Sometimes even in our spiritual walk, it can be within the church. And so that can kind of put doubts in terms of our identity. But I think the thing that I'm proud of, I guess, in the way that I was raised, I would say would have to do with going back to my parents and the things that they kind of instilled in me to make sure that that wasn't something that was consistent, where my identity didn't have to how well other people were doing in school or how well people were even serving in the church, even though we're all called to serve as the body of Christ, that we all have our own purpose and God is intentional about giving us our purpose in the way that we're supposed to build the body. So I think that's been the main point. And then once we realize that godly qualities are not where we look at each other, but we look up and we look at Him, then those things will all work out for His good. So, yeah. ስለዚ ንዓኻ ድማ ካብቲ ናይ ወለድኻ ዝጠቕመካ ምስ ካልእ ኣይኮነን ዘወዳድሩኻ። ኩሉ ነናቱ ኣለዎ። ካብ ኣከዳድና ጀሚሩ፣ ወላ ናይ ትምህርቲ ደረጅኡ ጀሚሩ፣ እንታይ ይገብር ኣሎ፣ እንታይ ይሰርሕ ኣሎ፣ ወላ ኣብ ቤተ ክርስቲያን እንታይ የገልግል ኣሎ፣ ከመይ ኣሎ መንፈሳዊ ህይወቱ ብዘየገድስ፣ ንስኻ ናይ ባዕልኻ ንስኻ ኢኻ ብዝብል እዮም ዝርእዩኒ ነይሮም ዝብል። ስለዚ ነንሕድካ ክትጠማመት ዘይኮነስ ንላዕሊ ትጥምተሉ፣ ንኣምላኽ ትጥምተሉ ነገር እዩ እቲ ትኽክል። I say for my parents, I think one thing they did well was they didn't raise every kid the same. I think it kind of hops on to, like, the comparison battle where you kind of raise every kid the same, and then you wonder why the way you parent one kid doesn't affect another kid the same way. And I think it's because it's just every person has a different experience of life. The oldest kid is having a whole different experience than the middle child, and the middle child is having a whole different experience than the youngest child. So how do you raise them, how you spend time with them, how you love them, it's just all different because they're all going through different things. So I think my parents had a good job get a really good job of putting themselves in each child's shoe and learning how to love us differently and parent us the best way they can based on that. ኩሉ ቆልዓ በበይኑ እዩ። እቲ በኹሪ በይኑ እዩ፣ እቲ ማእኸላይ በይኑ እዩ፣ እቲ ንእሽተይ በይኑ፣ ወላ መንፈዓቶም ወላ ድኻሞም ኩሉ በበይኑ እዩ። እሞ ኣብቲ ከምቲ ኣሜሪካውያን ኣብ ጫማ እቲ ሰብ ትኮይንካ ኣቲኻ እስኪ ረኣዮ ድብልዎ ሲ ኣብ ናብራኹም ኣትዮም እናረኣዮም በበይንኩም ዓይነት ገይሮም ይዕብዮም ኢኹም። ስለዚ እዚ ኣዝዩ ብሉፅ ነገር እዩ። ነዚ በዚ ግዜ ዘሎ መንእሰይ እዚ መሕለፍ ኩሉ ከምዚ እንተድገብር ትብልዎ ነገር ካብዚ ኩሉ ሕማቕ ክወፁ ምእንቲ እንታይ ምምኸርኩምዎ? I think throughout my own life, I've understood, through God's help, of course, that not by no means of my own, that life is, I say this to everybody, life is all about perspective. That goes for the good and the bad. It's easy when we have something to leave it to comparison. You see somebody with a new phone or a new car, or they have a certain life situation that they're going through that's you feel is better than yours. It's easy to look at them and say, "Oh, I wish I could have that." But that leads to envy. So it's also important to understand that you have your own and so do they. So even in the good that they have, it's important to understand perspective, as in rather than seeing them and saying, "Oh, I wish I had that," you can say, "Wow, I'm glad that they have this thing." And if it's something that you can do, then work yourself to get to the point that you see, to the good thing that you see somebody else having. But in the same vein, when you see your own issues, when you feel your own issues, often we can become so encapsulated, we can focus so much on our own problems that we forget to understand that other people are going through their own problems, and those issues that they're going through can be the same we're going through. For example, if you're suffering through depression, you can understand that you have your own issues and you feel like it's just you, but in reality, so many other people have the same issue. And if you were to just collaborate with them or reach out to somebody else that you see having a similar issue, you could collaborate on it and really understand, like, we can grow through this together. It's better with more than one person, is it? If I can understand your perspective and you can understand mine, then we can work together and bounce off of each other and grow further in Christ and grow further in our own maturity and in our physical lives as well. ብጸጋ ኣምላኽ እየ እዚ ተረዲአዮ። ኣረኣእያ እዩ ዓብ ነገር። ንምሳሌ ጽቡቕ ነገር እንተ ደኣ ኣሎ ሓደ ሓውኻ ኣብ ክንዲ ትቐንእ ንስኻ ክትሪኦ ከለኻስ ሓወይ ጽቡቕ ኣሎ ኢልካ ክትሕጎስ ሓውኻ ስለ ዘለዎ ሓደ ምናልባት ከም ናቱ ክትረክብ ተኮይንካ ክትፅዕር ዘለካ ክትፅዕረሉ እንተዘይኮይኑ ግን በቲ ዘለዎ ሓውኻ ክትሕጎስ ዝብል ኣረኣእያ። ጸገም እውን ክህሉ ከሎ ንምሳሌ ዘጨንቕ ነገር ወሪዱካ ድዩ ሕማቕ ነገር ወሪዱካ ድዩ ኣነ ጥራይ ከምዚ ኮይነ ኣነ ኣነ ካብ ትብል ካልኦት ሰባት እውን ብኡ ሓልፉ ከም ዘለዉ ክትርዳእ ኣረኣእያኻ ከተስፍሖ ከመይ ጽቡቕ ምዃኑ እንተኽኢልካ ትድግፎ እንተኽኢልካ ሓቢርካ ድማ ትሰርሖ ብሓንሳብ ምስ ትደጋገፍ ዝቐለለ ከም ዝኸውን ኢኻ ተዛሪብካ። ስለዚ ነዞም መንእሰያት ሲ ኣጆኹም ጸገም እንተለውን ናይ ኣእምሮ ጸቕጢ እንተለውን በይንኹም ኣይኮንኩምን ክትብል ኢኻ ደሊኻ። I'm far from perfect, so I feel, you know, like it's difficult to give advice, but I'll say two big things. One more practical. So I feel like something I've learned and like really tried to keep in mind this year is like we're all our own set of systems and our own set of habits in everything we do, right? And we all have our own routines. And so like say for instance, Danny, every day when you shower, right, in the morning, you're showering the same way. You start, you don't even realize it, but you start, you know, maybe you wash your hair and then you scrub your shoulders and your skin and then you move down to your feet. But every day, like our brains are trying to adapt and build systems. And so truly I say, develop good habits and become a slave to them. And that sounds crazy, right? That slave word has a lot of, you know what I mean, context around it. But what I mean by that is really the difference that I've seen between like people who are truly like successful and people who maybe have been led to struggle more is that they have a set of systems and habits that have led them to be successful. And so like if you're starting your morning off rolling out of bed and scrolling through Instagram Reels, right, that's not gonna build into you being successful into other things. And so yeah, so just developing good habits early on, becoming a slave to them, and then on the other end, gaining the ability to say no. And so I feel like there's a lot of things with that, but like saying no to friends who are trying to distract you, right? Even just if you have an important exam or some important event in your life, if you're able to say no to your friends and not fall victim to being a people pleaser, that can really help and save you just your time. And also being able to say no and standing firm in your convictions, right? And so for me, like one of my recent convictions has been music and the music I listen to, right? And making sure that I'm listening to music that feeds my spirit and doesn't feed my flesh. And so being able to tell friends if they play rap, I mean, I'll be honest, I used to love listening to hip hop, rap, and being able to say no to that and telling people like, no, I can't listen to that. I don't listen to that anymore. And truly like saying no when they try to bring you into those things. And so, yeah, just saying no and not caring about what other people may say about it. ክልተ ነገራት ክዛረብ። ኣነ ፍጹም ኣይኮንኩን፣ ፐርፌክት ኣይኮንኩን፣ ነን ኣይኮንኩን፣ ግን ካብቲ ዘሎ እንድሕር ክመክር ኮይነ ክልተ ንመንእሰያት ክዛረቦም ኢልካ። ሓደ ጽቡቕ ልማድ። ሕጂ ወላ ሰብ ክሕጸብ ከሎ ናቱ ልማድ ኣለዎ። ንጎ ተሲኡ ዝገብሮ ልማድ ኣለዎ። ዕዉት ዝገብረካስ ጽቡቕ ልማድ እዩ። ስለዚ እንታይ ይለምድ ኣለኹ ክብል ሰብ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ። ካልኣይ ኖ ምባል ድማ ክንመሃር ኣለና። ንምሳሌ ብሕልፊ ንዕርኹትኻ ንዖም ክትመስል ዘይኮነስ ኣብ ገለ እዚ ንዓይ ኣይከይድን ኢልካ ኖ ትብሎ ነገር ኢኻ ነቲ ናትካ ጽቡቕ ከትሕዝ ትኽእል። ምክንያቱ ነቲ ኩሉ ዝተሰርሐ ክፈርስ ስለ ዝኽእል። ሕጂ እንታይ ኢልካ ንምሳሌ መዝሙር እየ ዝሰምዕ እምበር ድሕሪ ሕጂ ዘይጠቅም ሙዚቃስ ኣይሰምዕን እየ። ንመንፈሰይ ዘሐጉሶ እየ መዝሙር ክሰምዕ እምበር ንስጋይ ዘሐጉሶ ኣይኮንኩን ክሰምዕ ደሊ። ከቢድ ነይሩ ኢልካ ቅድሚ ሕጂ ዝገብሮ ነይሩ ግን በቃ ወሲነ። እዚታት ከመይ ይጠቅም? If you're feeling a certain emotion, bring it to God. It could be anger. Sometimes we don't even realize we're angry at God. We're just like, yeah, God, I'm upset. And God, like, Jesus wants honesty. He wants the purity of your heart. And I'm not saying the perfect heart. I'm saying you without any cover. He wants you. And he won't water down your feelings. I feel like some of the times people try to push certain desires in you and try to take away the desires that you really care about. And that could be anything. Like, let's say someone's like, getting grades is not really that important, but to you, it's just something that you really desire. I think you should bring that to Christ. I think a lot of the times we're like, oh, Jesus doesn't have time for that. God doesn't have time to hear this about me. He has more things to worry about. He's God. He knows how to handle things. So bring all your emotions to God and don't think that he's going to water it down. Just bring the purest of you and try not to bring the perfect of you, because you can't perfect something that can't be perfected. So. ከምቲ ዘለኻዮ ናብ እግዚኣብሔር ምቕራብ እትብል ሓሳብ ኢኺ። ወላ ሕርቃን ተሰሚዑካ፣ ሓዚንካ ኣለኻ፣ እቲ ስምዒትካ ሲ ኣብ ቅድሚ እቲ እግዚኣብሔር፣ ናይ ሓቂ እግዚኣብሔር እኮ እግዚኣብሔር እዩ። ሰብ ክፈርደካ ይኽእል እዩ። ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ግን ከምቲ ዘለኻዮ ኮይንካ እንድሕር መጺኻ እዩ ጥዕና ትረክብ። እግዚኣብሔር ድማ ዝርድኣልና ኣምላኽ እዩ። ስለዚ ነቶም መንእሰያት ክትብልዮም ደሊ ከምቲ ዘለኹሞ ናብ ኣምላኽ ምጹ። Well, whoever you want to be, I think it's important to see it in the people that is around you. I think the biggest ways I was able to be successful in anything in my life is because I saw other people do it. And I think I wished that I searched out more of that mentorship. Like when I was trying as a younger Christian to walk the walk, I wish I had, like, reach out for more mentorship, reach out for more people to give me guidance and to watch them more of how they walk their walk, just more of that. Especially at my school, like, I'm the only one who knows Jesus, right? And then when you actually reach out and try to find more people within your schools, you realize, oh, there's a lot of people who know Jesus, who know the name Jesus. And there's a lot of people who are seeking for that same encouragement, that same community. So I think finding, if you love Jesus, finding other young people who love Jesus as well, together, like, y'all be able to conquer more than by yourselves. ኣብ ቤት ትምህርቲ ድዩ ኣብ ካልእ ናብራ ምሳኻ ድኾኑ ንዓኻ ክመስሉኻ ዝኽእሉ ሰባት ምጥራይ፣ ኣዕሩኽትኻስ ምምራፅ ጽቡቕ ጌርካ ኢልካ፣ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ሜንተር ክገብሩኻ ዝኽእሉ፣ መንገዲ ከርእዩኻ ዝኽእሉ፣ ቅድሜኻ ዝሓለፉ ሰባት ንዕኦም ምስኦም ምምኻር፣ እዚ ከመይ እዩ ኢልካሲ ናቶም ካብኦም ትቐድሖ ነገር ትምህርቲ ብዙሕ ክጠቕመካ ክኽእል። Learn from yesterday, to also live for today, and then also to build for tomorrow, build for our future. And so I think the first part where we have to learn from the past. So essentially, the way that we're going to learn from the past is going to be through our experiences, whether they be good, bad, anywhere in the middle. And we tend to do that from whether it be the people in our lives, so whether it be through parents, whether it be through mentors, whether it be through just anyone that has wisdom or a level of experience. I think in the present moment, though, we have to live for today because that's the only thing we're guaranteed. We may have plans for tomorrow. We may have worries from the past, or we might even have joy from the past and joy for what's to come. Today is what we should be joyful about, because the past is gone. What's to come, we don't know about. So being present is what matters, and enjoying what we have and having perspective in that is critical. And then I think for the last point is to build for the future. So keeping in mind that today is what we have, but also knowing that if God blesses us with a tomorrow, that we have to be able to stand firm and be ready for it. I think it's also why in our spiritual walk, once we're saved, that's not when we go with Christ. We have a life to live here, and so if God gives us that, we have to continue to build and to walk in our faith and to be sanctified. We have to kind of build in those things. So I think those three points are critical to ካብቲ ናይ ትማሊ ፅቡቅ ድዩ ተጋገናዮ ድዩ ካብኡ ክንምሃር። ካብ ትማሊ ተማሂርና ሎሚ እታ ዘላትና ዕድል እግዚኣብሔር ሂቡና ዘሎ ናይ ፅባሕ ናትና ኣይኮነትን። በዛ ሎሚ ደስ እንዳበለና ንእግዚኣብሔር እናኽበርና ክንነብር፣ ንፅባሕ ድማ ፕላን ክህልወና፣ መደብ ክህልወና፣ ከነመሓይሾ ዘለና ከነመሓይሽ፣ ከነፀብቆ ዘለና ከነፀብቕ፣ በቲ ንኽእሎ ንገብሮ ነገር ድማ ክንገብር። I think something also important is kind of piggybacking off what Filmon was saying about learning from your past and building towards the future while still living for today. I think a big issue that young people are having nowadays, I mean always, but particularly nowadays, is really high levels of stress. Generally, it can start somewhere else, but in our own minds, we can build it and build it and snowball it until it becomes a really, really big problem. But if you feel like you're not reaching a certain goal where you set your identity to, then you'll never feel good enough, and you'll constantly put pressure on yourself to get to that point when you never will. Finding your identity somewhere other than God can have you staying in the past. Again, back to what Filmon was saying, you're no longer learning from it, but you're just looking back at it and saying, "I wish I didn't have this about me. I wish I didn't look like that. I wish I didn't get that grade. I wish I didn't say that thing, that one wrong thing to this person. Now it's weighing on me." Things like that. Because that can lead to all sorts of mental issues, that can lead to anxiety, depression, all these different things. But we need to just, rather than looking back at our past, we need to understand what we did and carry it on to our future and build to where God wants us to be. ኣብዚ ግዜ ዘሎ መንእሰይ ብዙሕ ናይ ኣእምሮ ፀቕጢ ኣለዎ። ክሳዕ ምንባር ዘፅልኦ ይኸውን ኣሎ። እዚ ድማ ካብ ብዙሕ ተፈላለየ ነገር እዩ። ድሓር ብዛዕባ እቲ ትሓስቦ ዘለኻ ብዛዕባኡ ጥራይ እናደጋገምካ ክትሓስብ ከለኻ ንሱ እናዓበየ ይኸይድ። ክንዲ ዕረፍቲ ዝህበካ ብዛዕባኡ ጥራይ ኢኻ ትሓስብ ትኸውን። ምናልባት እዚ ኢልካ ፅቡቕ ኣይመስልን እየ፣ ኣነ ፅቡቕ ኣይኮንኩን፣ ኣነ ኣእምሮይ በሊሕ ኣይኮነን፣ ምናልባት ኣነ ነዚ ከምቲ ወለደይ ዝፅበዩኒ ይኮንኩን፣ ምናልባት ከምቲ ቤተክርስትያን ዝፅበዩኒ ይኮንኩን ብዝብል ንርእስኻ እናውረድካ ክትከይድ ከለኻ ዝመፅእ ፀገም ይኸውን። ግን ከምቲ እግዚኣብሔር ዝርእየና እንተንኸውን እቲ ናይ ትማሊ ዝሓልፍ ሓሊፉስ ሎሚ ዘለናዮ ኮይናስ እግዚኣብሔር ከመይ ይደልየኒ ኢልና በቲ እግዚኣብሔር ዝበለና ኮይና እንተንመላለስ ከመይ ውሽጥኻ ሰላም፣ ሓጎስ፣ ዕረፍቲ ይህሉ። Young, I know a lot of young men deal with, young men and women, but I can speak to the men's perspective with lust, and really it starts younger than you think. As an innocent kid, you don't understand what that is and how it warps your mind and how it changes you, but you get exposed to it at a young age. And so I think really, like, a lot of young kids are dealing with this, and so it's something we need to address. And with that, I think there's also a shame that comes with it and with lust. And I know especially there's a cultural shame outside of just the religious shame that we don't discuss. And I think a lot of us, you know, we need to keep in mind that lust is something that everyone deals with, and I think it's a daily battle, right? And you have to make sure that you're reframing your mind. And I mean, like, looking back to even someone like Solomon, right? Like, he was granted to be the most wisest man on the earth. But even after that, he still dealt with issues, you know, with concubines, having many wives and women to sleep with. And so really, if you're able to come to, I guess if you're able to come to terms with that and understand that this is an issue with everyone. And so for me, right, some things I'll do to, you know, prevent myself into falling from lust is, right, removing the, I guess, not trigger, but you're removing the potential for it to happen. So just for instance, now in social media, on these social media platforms, or even just in movies now, it's kind of normalized in a sense, to where they're willing to show a lot more things. And so if that's something you deal with, removing yourself from those things, I think, is important. And then also coming to terms that every day it's a battle. And so I feel like the more you come in terms with your spiritual side, you're able to stray away from those fleshly desires. And ሕጂ ብሕልፊ ብሰሪ ቴክኖሎጂ እቲ ሓጢኣት ኣብ ገዛና ኣብ ኢድና እዩ ዘሎ። ስለዚ ብዙሕ ሰብ ዝፍተነሉ ዘሎ፣ ዕለት ዕለት ትቃለሶ ዝግባኣካ ነገር ምዃኑ ኢኻ ተዛሪብካ። ከምኡ ምስ ረኣኻ ድማ ከምዚ ጥራይካ ዝኾንካ ዓይነት ዝስማዓካ ዓይነት ሕፍረት ክስማዓካ ይገብረካ። ስለዚ ዕለት ዕለት ክንቃለሶ ዘለና ነገር ምዃኑ ተዛሪብካ። ሰለሞን እቲ ኣዝዩ ጥበብ ዝተመልአ ሰብኣይ ከማን በንስቲ ብዙሕ መከራ ከም ዝረኣየ፣ ክንደይ ኣንስቲ ከም ዝነበርኦ። ስለዚ እዚ ምስ ስጋና ዕለት ዕለት ክንቃለሶ ዝግባኣና ነገር ምዃኑ ነጊርካና። I think when it comes to our emotional side and things like that and dealing with stress, our addictions can be things that we think are even positive for us. In terms of just our well-being, we think that our physical health will do something, and it can become an addiction and ruin other parts of our walk or distract us from Christ. It can be drugs, thing that's very big for us now, even within the young adults, for kids now. Kids are exposed to so many different things. And so I think the advice that I could give, or for anyone that's watching that is struggling, seek that help. I think it's very important. I think we try to do this fight alone, but God calls us to community. God calls us to be unified with people around us. If you're in a church, try to reach out to someone that, you know, can be a good mentor for you, can be someone that can honestly work with you. If it's your parents, let it be your parents. If it's a sibling, let it be a sibling. Just someone who holds wisdom and someone who can be there for you and comfort you. Build a better tomorrow for yourself. I think, like I spoke about earlier, and start that today. So the patterns you build today, like Joseph spoke about before, the habits you build today, allow that to build a better tomorrow for you. And one thing I will add to that is there are certain things that triggers that bring us to going back to that addiction and try to limit those things. So Joseph spoke about for lust, it'll be social media, and maybe the people that we follow may bring us to where we get to that place, or whether it be in alcohol or drugs or whatever, it may be the people that are in your life that it may be difficult, but you'll maybe have to cut off. Maybe just sit on your own and kind of just look back and see that you're struggling, but give it back to God. God is the one who can change those things in your heart. The Lord tells us to renew our minds every day, and so let's do that. ብዙሕ ዓይነት ወልፍታት ኣሎ። ድሕር ርኢኻዮ ኣዝዩ ብዙሕ ዓይነት ወልፍታት ኣሎ። ግን ካብቲ ዘልዓልካዮ መብዛሕትኡ ኣብ ኢድና ስለ ዘሎ ክንረኽቦ ብቐሊል ስለ እንኽእል ኣብ ብዙሕ ወልፊ ይኣቱ ኣሎ እቲ መንእሰይ። ግን እዚ ብዛዕባ እቲ ጽባሕ ዝበሃል ነገር እዩ ጸገም ዝመጽእ። ሎሚ ምናልባት ደስ ኢሉካ ትሕልፎ ትህሉ ኢኻ፣ ግን ጽባሕ ናበይ እዩ ዝመርሓካ እዩ እቲ ጉዳይ። ስለዚ ሰብ ኩሉ ንነብሱ ክፍትሽ ከም ዘለዎ ኢኻ ትዛረብ ነይርካ። ኣብኡ ኣትዩ ዘሎ ሰብ እንተ ደኣ ኣሎ እውን እስኪ መገዲ ሕሰብ፣ ካብዚ ከመይ ገይረ እየ ዝወጽእ ክትብል፣ በይንኻ ምውጻእ ከቢድ ክኸውን ይኽእል እዩ ኢልካና። ስለዚ ከምኡ ዓይነት ጸገም ዘለዎ ሰብ ዓርኪ ክህልዎ፣ ከውጽኦ ዝኽእል ወይ ቤተሰብ ክህልዎ፣ ሓቂ ድማ ክዛረብ ከመይ ጽቡቕ እዩ ኢልካ ኢኻ ተዛሪብካ። A lot of young people now are looking to see, like, "Oh, should I get into a relationship?" Dating is so common, even in middle school. Like, you'll see teachers promote it. Like, they'll say, "Oh, your daughter and this person's son were holding hands." Like, "Oh, they'll be a cute boyfriend and girlfriend at the young age, first grade, second grade," right? And obviously that's not okay, 'cause what it does is it starts to normalize that. And so there's kids who are just facing this crisis, like, you know, "I'm not in a relationship, right? Like, is there something wrong with me?" And then, so I think with that, understanding that there's a godly way to go about those things, right, with relationships. And so God has a way set out for us, right? 'Cause we're set apart from the world. And so we shouldn't be doing things the way we're seeing everyone else do it. And so making sure that you're upholding your faith even through dating when you feel that pressure from society and everyone around you, right? All your friends, like, it's just so normal now. Everyone you know has been through multiple relationships by the time you're in high school. And so making sure that you're able to just stand firm in your faith and know that God has a plan for you, whatever that may be. ዕርክነት ወይ ድማ ቦይፍረንድ ገርልፍረንድ ኢልካ ትጅምሮ ነገራት ከመይ ገና ንኣሽቱ ከለውሲ እንድሕር ዘይብልካ ኮይኑ ደሓን ድዩ፣ ከመይ ደሓን ድዩ ዘሎ ስጋዕ ዘብል ዝገብረካ። ሕጂ ንሕና ግና ካብ ዓለም ዝተፈለና ኢና እሞ ከም ክርስትያን ምስ ሓንቲ ካልእ ፆታ ዘለዋ ርክብ ክህልወካ ትኽእሉስ ሲሪየስ ንመርዓ ዝኸውን እንተዘይኮይኑ ከምዚ ንፆታ ስኢልካ ነቲ ሓንቲ ትቕይር ነቲ ሓንቲ ትኸይድ ናይ ዓለም ኣካይዳ ከም ዘይኮነ ክንጥንቀቕ ከም ዝግባአና። I think one of the biggest problems that we have in society right now is we're very insensitive to certain things because we're shown so many things at a young age, like what Joseph was talking about, like just exposed to that porn at a very young age. And so many times we're telling ourselves, "No, I can handle this. If my friend is watching this, I can watch this." Everyone's struggles are different. Everyone's triggers are different. So don't do everything just because it's a trend. And someone that's constantly putting themselves in that situation, they become so shocked because that purity is gone in a way in your mind, because that lust is just flogging everything that doesn't allow you to see things in a pure way that Christ had ordained it to be. So, and that's why I said, you know, you start to see people differently. So I'm just saying, society does it, and it's a smart tactic from the devil, and you need to be smarter in the way you attack it and the way you flee from it. Knowing your struggles will help you a big chance in that way. There's a reason why in the Bible it says flee. It doesn't say turn. It doesn't say take a step back. It says flee because it's an overpowering thing. And when you have a weakness, you have a weakness. You need to know it and you need to ask for help. And you need to know your triggers and you need to understand how to avoid things and how to run from it. If that means you need to completely change your Netflix continuing section, that means change it. If that means the books that you're reading, you need to change it. If it means your friends, and I know it's hard, you need to change it because this is your soul on the line, and it will affect not only you as a person, but the way you see other people. You start objectifying other people. You start to interact differently with your brothers and sisters because of what you're exposed to. So I think a huge part is talking to someone that's wise, not just to anyone, someone that's wise, someone that has experience, someone preferably the same sex as you, so a girl to a girl. And I think that's another huge struggle in the church is, like, a lot of sermons are targeted to guys when the porn addiction, they don't talk to girls about the lust, and they're like, "Guys, I know porn is a huge struggle, I know lust is a huge struggle," but there's that girl in the back of the church that's like, "Wait a minute, I struggle with that too, like, so something must be wrong with me, or maybe I'm just the exception, or maybe this is a huge issue that I need to deal with on my own if this is only a guy's struggle." So I think first realizing that it's okay if you struggle with this. I'm not saying it's okay to continue doing it. I'm saying it's okay, you're human. It's a weakness. It's a thorn on your side. So talk to someone about it. See what Christ says about it and flee from it in whatever way you need to do. And if that means taking drastic steps, it's like, you know, canceling, I don't know, a subscription, do it. And it's okay if you struggle with it. Just do your best in abiding in God and giving it all to God, and then getting that help, that emotional support from other people that are wise, that are older than you, if that's available to you, and just getting that help. ብዙሕ እንድሕር ርኢኻስ ትለምዶ። ስለዚ ስለ ዝለመድካዮ ከምዚ ኖርማል ይመስለካ ወይ ድማ እኽእሎ እየ ድሓን እዚ ትብሎ። ብዙሕ ነገር ግን ናብ ደጥፍኣካ፣ ናብ ጥፍኣት ዝመርሓካ ኣሎ። ስለዚ እቲ በዓል ኔትፍሊክስ ዝረአ ሙቪታት፣ እቲ ተንብቦ መጻሕፍቲ ሲ ካልኦት ስለ ዝገበርዎስ ቀጽሎ ማለት ኣይኮነን። ቃል ኣምላኽ ካብኡ ህደም እዩ ዝብል፣ ቀስ ኢልካ ኺድ እውን ኣይኮነን። ስለዚ ክትሃድም እንተኾይንካ ድማ ክትሃድም ኣለካ። ብዛዕባ ስጋዊ ስምዒት ሕጂ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ነወዳት ጥራይ እዩ ዳርጋ ዝንገር። ሓቂ ግን ደቂ ኣንስትዮን ብኡ ከም ዝጭነቓ፣ ብኡ ከም ዝሽገራስ ስጋ ስለ ዘለዎ፣ እቲ ስጋ ድማ ስጋዊ ስምዒት ኣብ ውሽጥና ኮይኑ ዝዋጋኣና ክንስዕሮ ዘለና ነገር እዩ። ስለዚ ካብ ፊልም ዲኻ ክትሃድም፣ ካብ ዓርኪ ዲኻ ክትሃድም፣ ካብኡ ሃዲምካስ መውፅኢኻ ርኸብ፣ መውፅኢኽን ርኸባ ደቂ ኣንስትዮ ዝብል ሓሳብ እዩ። I really wanted to speak about laziness and how I think it's really a pressing issue for a lot of us younger people. And so really, I think the big differentiators for a lot of our parents, right, coming from back home, they really have that intrinsic motivation. And so for them, it's really pressing that they work hard and they become successful here because really it's their families depend on it, their lives depend on it. You know, they really sacrifice a lot, right, coming from back home. And so I feel like for us coming here, our parents kind of set the foundation, right? And so we're comfortable and we have a safety net to fall back on. And so we can't really emulate that same type of motivation. So we have to find our own things that motivate us. And so really for me, I've I've struggled with motivation a lot because a lot of times you think, like, you know, why am I doing this? Do I want to get rich? And then it's like, oh, like, why does that matter? Is that why I'm waking up early in the morning? And so I think looking to Scripture, we can see that, you know, in the Bible, it talks about how in everything we do, even in daily tasks and work, we're working to show, like, everything we do when we work shows Jesus and a reflection of that. And so, like, even if you're an accountant, the way you work and your diligence can be a reflection of Jesus. And so taking pride that, you know, as a follower of Christ, everything you do is in accordance with him, right? And that shows in your work and when people see the way you're able to do many things. And I mean, and then moving into, you know, some people searching for their motivation, right? And maybe it's not being a reflection of Christ that can motivate you, but also just looking into what Philmon was talking about, building your life for the future, right? And maybe pulling on the motivation of setting up a life for your future family, right? Or maybe possibly working towards supporting your parents in the future. And so trying to find that reason, it's not going to be the same as your parents, right? And it's not as easy as what your parents may say it is, but I think there's something out there that can motivate all of us. ንሕና ከምቲ ዝበልካዮ ክንመፅእ ከለና ብብዙሕ ፃዕሪ ብዙሕ መከራ ኢና መፂና። ካብ ሓደ ካብ ታሕቲ ኢና ንጅምር ዘለና። ሓላፍነት ድማ ኣብ እንግድዓና ኣሎ። ንስከሞ ብዛዕባ ህይወትና ኣሎ፣ ብዛዕባ ቤተሰብና ኣሎ፣ ብዛዕባ ደቅና ንሓስብ ኢና። ስለዚ ንኩሉ ከነጣጥሕ ትግሃት ክህልወና ግድን እዩ። ንስኻትኩም ግን ኩሉ ተማቻችኡ ኩሉ ጥዒሙልኩም ስለ ዘለኹም ኣብኡ ትግሃት ዘይብሉ መንእሰይ ክኸውን ትሪኦ ብዙሕ ግዜ። እሞ ንምንታይ ከም ንምንታይ ይኸይድ፣ ንምንታይ ይፅዕር? ረኺብዎ ስለ ዘሎ ኩሉ። ምናልባት ንሕና እውን ኣብዚ ተንነብር ከማኹም ከም ንኾንኩ ርዱ እዩ። ግን ካብቲ መፂኻ ግን ደቅኻ ክተግሁልካ ትደሊ። ስለዚ ሓላፍነት ወሲድና ንሕና እውን ኢልካ ከምዚ ንዓና እውን ንፅባሕ ንዓና ጥራይ ዘይኮነስ ወላ ነቶም ዕድመ ክደፍኡ እዮም ወለዲ ንወለድና ክንከውን ዝብል ሓሳብ ኣዝዩ ብሉፅ ሓሳብ እዩ ከም ተዛሪብካ። So I think we've all just touched upon the different things that people in general just struggle through, whether it's sin, lust, anxiety, depression, motivation. There's just so many different things that people are just going through and these obstacles that affect us in our lives. I think in the end, what's important to us as Christians is to tie it back to the fact that our identity and what our life is going to be defined by is us knowing Christ. I think, you know, we will be successful in certain things. We will mess up in certain things. Our failures, our sins, even the things that we did right, they're all part of our story. And it's all beautiful because Christ uses it all. I think, like, the things that we go through, we can use it to empower other people to say, hey, you know, I've gone through this, let me help someone else. And our successes is just a testament of how good Christ is in our lives. So I think remembering our identity and, like, waking up and saying, no matter what happens, no matter what this day may bring, whether it's a bad day, a dark day, a good day, it's okay because I have Christ. And I have that satisfaction, I have that confidence that Christ will always be there for me. He will save me. He has saved me. And I'll be okay because my sins are washed away by the blood of Christ. And I'm defined, my identity is how good Christ is. So it's that confidence that I think should stay with us as Christians. ኣዝዩ ደስ ዘብል ዓይነት ጌርካ ኢኻ ጠቕሊልካዮ። እዚ ኩሉ ክንዘራረብ ከለና ብዙሕ ዓይነት ውድቀታት ኣሎ። ብወልፊ ኣሎ፣ ሕማቕ ስጋዊ ድሌታት ኣሎ፣ ትህኪት ኣሎ። ብኩሉ ብኩሉ ንወድቆን ብዙሕ ነገራት ኣለና። እንተ ተዓዊትና ብክርስቶስ ኢና ተዓዊትና ኢኻ ትብል ዘለኻ። እንተ ደኣ ወዲቕና ሕማቕ ድማ ኮይንና ካብኡ ተማሂርና ንዓና ጥራይ ዘይኮነስ ንኻልኦት እውን ኣነ በዚ ሓሊፈ ነይረ፣ ካብቲ ጌጋይ ግን ከምዚ ጌርና ተማሂረ፣ ከምዚ ጌርና ንመሃር እናበልና ሲ ኩሉ ሳዕ ዓይንናን ሓሳብናን ናብ ክርስቶስ እንተ ደኣ ጌርና እዩ ህይወት ዝጥዕም ኢልካ ኢኻ ነዚ ኩሉ ተዘራርብናዮ ጠቕሊልካዮ። መቸም ቃላት የብለይን ከመይ ዓይነት ምስትውዓል ዝመልኣኩም ደስ ዝብል ህይወት ዘለኩም መንእሰያት ስለ ዝኾንኩም ብሓቂ እየ ዝዛረብ ዘለኹ። ንዓኹም ጥራይ ኮይንኩም ዘይኮነስ ንኻልኦት ኣርኣያ ክትኮኑ ትኽእሉ ብሉፃት መንእሰያት። ብዙሕ መቸም ሕማቕ ነገር እንኩም ኢሎምኩም ከም ምዃኖም ኣብዚ ዓለም ፍሉጥ እዩ። እንታይ ተባሂልካ ኣለኻ ግን ኖ ኢልኩሞም። ኣነ ንጎይታ እየ ደሊ ኢልኩም ክርስትና መሪፅኩም ትኸዱ ስለ ዘለኹም ኣብቲ መንፈሳዊ ተዓዊትኩም ኣብቲ ናይ ስጋዊ ምድሪ እውን ኣብቲ ናይ ትምህርቲ ብዓለም እውን ብኩሉ በሊፅኩም ኣለኹም። ስለዚ ከማኹም ዓይነት መንእሰያት ስለ ዘለውና እዚና ንሕጎስ። ከምቲ መጀመርያ ዝበልክዎ ንስኻትኩም ጥራይ ዘይኮንኩም ካልኦት እውን ኣለው ኣብ ቤተክርስትያንና፣ ግን እስኪ ካብኦም ሓሙሽተ ዝኾኑ ክመርፅ ኢለ እየ መሪፀ ፀዊዐኩም። ከምዚ ስለ ዝመፃኹም፣ ከምዚ ኣኽቢርኩም፣ በቃ ስራሕኩም፣ ካብ ስራሕ ካብ ትምህርትኹም መፂኹም ከምዚ ምግባርኩም ናይ ሓቂ ደስ ዝብለኒ። ክንዲ ምንታይ ከም ዝፈትወኩም ፍለጡ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብርኽ ከብልኩም፣ ናብራኹም ኩሉ ብሩኽ ይኹን። ብዙሕ ከዓ ገና ክንፅበ ኢና። ዝበለፀ ዝበለፀ እናኾነ ክኸደልኩም ከዓ ክንፅበ ኢና። ኣምላኽ ይባርኽኩም። ክቡራት ኣሕዋት፣ ካብዞም መንእሰያት ደቅና ብዙሕ ነገር ተማሂርና ክንከውን ተስፋ ገብር። ናይ ሓቂ ከምዚኣቶም መንእሰያት ኣለዉ፣ ኣብ ኩሉ ቦታ ኩርናዓት ዓለም ኣለውና። ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ ስሊኦም ኣመስግን። ወለዶም ከምዚ ዓይነት ጻማ ክርእዩ ስለ ዘብቅዖም ብሓቂ ስለ ደቆም ኣዝየ ሕጎስ። ብሕልፊ ነቶም መንእሰያትና ከምዚ ጌርና ከነዕብዮም፣ ነዚኦም ድበስሉ ክኾኑ ተሓጋጊዞም ድማ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይመስገን ናብ ዝበለጸ ደረጃ ክበጽሑ ናይ ሓቂ ናይ ኩልና ጻዕሪ ከም ዘድሊ ርዱእ እዩ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይባረኽኩም። ኣብ ዝቕጽል መደብ ክሳዕ ዝራኽበኩም ድማ ደሓን ቀኒ ኢለ ኣብዚ እሰናበተኩም።